Yate bacha toh sukur duita bi biya ase. Aro ama aro yate baba toh enika bimar cancer para. Aro ama hajira jai koise, 500 enika te hajira jai. Ketia bishi mon dukh la kotha toh hoile 13 years laga bacha ekta chukra, tai laga bacha, poila school te jai thaka toh hoile, etu bi rokhai dina baba bimar hoa para Kohima te ani kena hajira jai koa ase. Etu toh hoile huni kena bishi mon dukh ekta lage la ase. Takhan hajira jabo laga time pongja nai, 18 years bi hoa nai. Hoile bi upai nathaki na etu chutu bacha bi hajira jai koise. Yate Upai nai. Tai la kotha bi napuje. To finally, moi yate kuntu bimar ase, yate ama khan dikhi ase, baba khan dikhi ase, aru tahan la osor te moi pongji na ase. Pura treatment kura laga moi sob toh nadekhai dibo, hoile bi yate Naga Hospital Kohima te loa khan ase de. Etu khan na sob enika treatment toh tahan thik toh kurishe. Hoile bi koa nishina dukhiya manu laga treatment toh kiman kuribo paribo na. Aru yate bi dikhi ase, etu Dimapur te loa la ase koise de. Yate bitor te ki ki khan etu loa khan bi bishi ase, tahan na, etu khan, etu nadekhai dibo, ena tate ase. To tahan para toh loa toh loishe, hoile bi koa nishina etia moikhan jani ase, cancer etu khan toh koile jaldi bhal howa laga nohoi, aro bishi manu dukh pai jai, family khan bi dukh pai jai, aro sa manu khan bishi dukh pai jai laga etu ekta ase. Moikhan para modot nakurishe koile toh tahan eku rasta nathaka laga ekta ase. Etu para kiman stage ase koishe de? Two. Two na? Two ase koishe. To etia moikhan bi mili kena tahan ke modot kurile etu toh bhal hobole laga chance bishi ase koina moi biswas kuri ase. Etu para moi bi eman dur para time phelai kena, sob phelai kena aha toh koile apna ke biswas kurina aha laga ase de. Etu karne apni ke khan ke dekhai di ase. Yate baba la halat toh enika ase, tai sabi, tai theng khan pura enika chutu hoi jai kena ase, sabi, ephale ephale bi nai. To enika ase, aro tai laga dukh toh etia moikhan bitor toh dekhabo napare, hoile bi tai enika throat cancer yate para bitor te tai laga bimar enika ase koise. To etia tahan para koa la hisab te aro doctor khan para next mohina September na, tate jai kena aro bi bhal para treatment lobo, etu bishi kote batabole ase najane koina tahan enika bishi mon dukh para moi koi thakishe. Aro apni khan bi ekbar tahan la dukh toh yad kuri di kena morom kuri dibi. Ama para tai kotha kobole bi Nagamese te bi bishi dukh pai, kina kuri koise hoile bi tai sacrifice kurina koi dishe. Aro yate tai la chukra, tai sukur nadikhe. Aro ekbar apni laga ekbar olai dibo. Chosma toh. Hoi, sabi. Tai la enika sabi toh. Apni khan bi dikhi ase na? Pura enika blur hoi jaise. To enika condition te ase. To ekbar family te ekjon hi dukh paile alag kotha. Hoile bi chukra bi enika, aro baba bi enika, aro ama aro bacha chutu khan hi tahan hajira jai kena enika survive kuri ase. Etu karne apna sob ke bi request kuri ase ki video para share kuri dibi. Apni laga status te ekta dhala, aro apni group te ekta share kura toh koile tahan ke modot dangor pabole ase. Etu karne prarthana te bi modot kuri dibi, aro apni khan ki pare ase etu QR code te enika dishe koile tahan karne bishi blessing ekta, aro tahan bi mon dangor hobo naki enika bhabna kuri ase. Aro yate ghor halat khan bi apni khan ke dekhai di ase, kinika ase tahan boha laga etu sob bi apni khan etu khan sai kena morom kuri dibi koina moi la side para bi etu request kuri ase. Tahan Kohima te ase de, aro moikhan Konyak manu ase, especially tai throat cancer ase, kotha kobole napare na tahan bishi dukh pai ase, aro yate tahan para bishi diri moi ke contact kuri kena ekbar toh log pai kena ghor te ahi dile aro log pai dile bishi bhal ase koina eman request kuri thaka laga. Moi bi aji finally enika Kohima te pongji na ase, tahan laga bimar opor te kotha kobo karne. Etu karne moi eman bishi nakobo, tahan laga condition toh moi ghor te ahina eni jani jaise, kinika laga dukh ase, kinika tahan thaki ase etu. Aro etu ekla nohoi, yate brother ekta dikhi ase, tai toh koile suku pura blind ase. Ekbar ephale ekbar sai dibo enika nai. Tai pura suku andha hoina tai manu para tani na berai ase. To enika condition ekta, bacha ekta enika dukh pai ase, aro etu logote baba toh enika cancer, throat cancer para enika dukh pai ase. To etu la opor te kotha kobole ase. Etu karne apni khan yate ghor manu para he dukh toh share kuri dibi, apni khan alsi nohoi kena video toh bhal para sabole karne moi etu request kuri ase. Ama apni para share kuri dibi, apni khan ki dukh pai ase yate sa khan para he apni khan laga dukh toh bujibole ase na. Etu karne apni khan la problems, apni khan la bimar, apni ki dukh pai ase, etu tahan opor te koi dibi de. Acha. Mother nisna sir, apni aha bi bishi thank you dia ase. Aro moi khan dukh toh moi kobole thaka toh bhal hobo nisna prayer center te bi jaise. Jai kene prayer center te bi bishi din thakise. Thaki kene ahise. Ahi kene aro Mon te bi dui bar jaise treatment te. Jai kene ki ki dawai khan bi sob tai ke enika saise, etu bi bhal hua nai. Aro jua sam bi Dimapur te jai kene Faith Hospital te jai kene chemo tinta marise. Etu bi bhal hua nai. Aro etu sam bi Kohima te enika thaki kene. Aro bi August last hoi kene September moina te date 8 te ultrasound na, etu khan lobole jabole ase. Etu para toh members khan bi pray kuribole eni modot kura bala mati ase sir ke bi. Aro tai ke modot kuribi koi kene sir ke enika mati ase. Etu para hoi moi khan toh Konyak ase. Moi laga mota apni khan pray kurile aro modot kurile kineka hobo? Etu piche te aro September piche te moi khan kote kote jabi koi enika kobole tai khan bi enika olaibo. Etu para moi imane koi dise de. Tai ama koa toh prayer te modot kuri dibi. Apna ki pare enika koi ase. Acha, ama apna tai dukh pai kena family te mota manu para he kamai kena khai. Hoile bi tai ena dukh pai na tai kam bi kuribo napare. To apna kinika kha loa kun para ani kena aro apna yate Kohima te kinika buhibo pare ase? Moi bi kitaba toh hajira jai. Aro kitaba toh etu bacha chutu wala bi hajira jai. Hajira jai kene ene etu khan hi khai thake. Ki kore apni hajira te? Hajira te kitaba toh thalai kuribole bi jai. Aro kitaba toh bagan sagan kuribole bi jai. Enika tok ase. Aro tai bimar opor te moi khan toh khumai bole bi napare, khabole bi mon nai. Aro ki ki kuribole bi khushi napai. Enika toh khoi kene thaki ase etu san te. Moi khan enika tai bimar hala kuri thakile toh moi khan bi khumai bole napare toh na. Enika thake. Aro oi viewers khan enika pray kurai modot kuribi. Morom para. Thik ase, etia yate tai laga chokra bi ase. Tai la chokra toh suku para nadekhe hoile bi tai he kot kot te manu ke kotha kobole, doctor khan ke kotha kobole tai he berai ase. Etu para tai bi bishi mon dukh ekta te enika thakia laga jani ase. Etu para tai para bi tai la family kinika dukh pai ase, etu khan olop share kuri dibo de. First of all, Isor ke bishi thanks di ase. Aji la din homoi eman bhal din ekta ami khan ke bless kurise, Isor ke bishi thanks. Aro second te yate ami khan la sir, apuni ke bishi thanks. Ami khan family para apuni ke poila para apuni ke contact kuri kena request kuri kena ahia nisna aji la din te apuni moikhan la family te ahibole parise. Apuni ke bi bishi thanks. Aro yate sir laga channel te kiman jon family members khan, viewers khan thaki ase, apuni khan sob ke bi age Isor la morom aro salam janai di ase. Moi olop ama ba koise, hoile bi he moi ja olop koi kena jabo. First te moi la naam tu Hangmai ase, aro baba la naam, patient la naam tu Yangfong ase, aro moikhan Mohong bosti la ase, Mon district under la ase. Ena hoina moikhan 2024 first sal te ba ami khan bemar hoi kena ahise. To ami khan to choto moto ami khan ene bemar hua la ase hola koi kena bhabna thakise. Hoile bi alag alag hospital, prayer center khan te jaise. Ena hoina bhal hua nai. Last year ami khan Faith Hospital te treatment kurise, biopsy test kurise, to tate ami khan throat cancer paise. Ena hoina ami khan icha 3 years this year complete hobole ase. To ami khan this year bi January para loi kena aji tak enika treatment loi kena ahia la ekta ami khan ekdam napara laga time ekta hoi jaise. Viewers khan ke hoile bi apni khan sa manu khan ke sorom bi ase, hoile bi aji ami khan la dukh dikhi kena apni khan laga modot, apni khan laga pratna ba baba la bemar toh kinika hoile bi bhal hoi kena ek din toh tai bi apni khan la age te, Isor la age te tai nijor testimony kobole paribo koi kena ami biswas ekta dangor rakhi kena ase. Etu nimite aji yate viewers khan kiman jon para ami khan laga videos toh sai ase, apni khan para nijor para paria nisna 1 toka 2 toka para hoile bi, nohoile apni khan pratna para hoile bi ami khan ke modot kuri dia, ami khan bishi blessing aro apni khan la opor te bi Isor para bishi dangor bless kuribo koina ami biswas ase. Aro ami khan this year to hospital te admit bi kuri kena nai, etia bi ghor te upai nai. Ami khan nijo la ghor mati nai. Ami khan ghor rent loi kena he tai ke enika treatment di ase. Man te jai kena he ami khan hodai man inia jai kena treatment loi thake. To ami khan September moina te MRI lobole ase. To etu la time te ami khan doctor ba kute patabo eku najane, eku takat nai. Alag jaga te jabo koile bi eku takat nai moikhan. Ghuri ghuri kena ami khan ki parise etu kuri kena ahise. Hoile bi aji tak bemar to bhal kuri na nai. Hoile bi ami biswas ase, this year to yate sir laga channel te kiman jon viewers khan sai ase, apuni khan la modot loi kena ami kote hoile bi baba ke loi jabo. Loi jai kena ami khan ki pare etu treatment kuri kena ek din to bemar to bhal hoi jabo koina ami biswas ase. Moi to bacha time te to bhal thakise de, 2-3 years tak to moi bhal thakise suku to. Hoile bi dunia te ahise, ami khan alag alag bemar hoi kena enika dukh thaki kena moi bi suku enika bia hoi jaise. Hoile bi manu para he moi ke guide kure, bhai bhoni khan para he guide kuri kena moi ki pare etu moi laga takat kiman ase, ki ase, etu loi kena moi baba ke aji tak enika dukh paile bi sai kena ahise. Hoile bi Isor para ek din tu tai la bemar opor te morom kuri kena bhal kuri dibo koina biswas ase. Aro aji moi enika sir la channel te ahia nisna apni khan viewers khan morom kuri kena ami khan la family la dukh tu eni nachari kena pratna bo hoile bi apni khan 1 toka 2 toka nicho ba ki pare etu ba hoile bi apni khan ki pare etu ba moikhan ke modot kuri kena chaile moikhan ke kiman bi blessing hobo. Moi etu hi kobole mon ase, apni khan la support, apni khan la morom loi kena ami khan etu bemar toh bhal hobo aro ami la opor te bi bishi Isor para rasta khuli kena jabo koina biswas ase. Etu karne aji moi iman te hi koi di ase aro apni khan moi koa te napongcha thakishe koile toh Isor la naam para ami ke maaf kuri dibi aro apni khan morom kuri kena sai kena eni nachari kena videos tu share kuri kena ekjon ekjon enika modot kuri dile moi bishi khushi hobo koi kena etu hi ami la side para etu hi koi di ase. Thank you. To etia tahan laga family la condition short para ekta ena kobole ase, bishi mon dukh dukhi ase bole. Yate bacha toh suku duita bi bia ase. Bacha time toh dikhi jabo ase hoile bi 2-3 years te tai la suku toh bia hoi kena etia tai eku nadikhe. Aro ama aro yate baba toh enika bimar cancer para. Aro kinika survive kuri ase, tahan kinika thaki ase koile toh ama hajira jai koise, 500 enika te hajira jai, kitiaba dhalai khan kure, kitiaba alag ki kam te kure ko ase, bagan khan sapha kure, manu la bagan khan sapha kure jai. Aro yate aro bishi mon dukh la kotha toh koile 13 years laga bacha ekta chukra, tai laga bacha poila school te jai thaka toh koile etu bi rokhai dina baba bimar hoa para Kohima te ani kena hajira jai ko ase. Etu toh koile huni kena bishi mon dukh ekta lage la ase. Tahan upai nathaki na ja la ase de. Time koisile toh hajira jabo laga time pongja na, 18 years bi hua nai. Hoile bi upai nathaki na etu chutu bacha bi hajira jai koise. Yate matisile tai bacha hoa para bishi sorom lagi na tai ahibo para nai. Etu para tai laga family condition enika laga ekdam problems ekta dukh ekta te ase. Etu karne apuna khan tai ke morom kuri dise koile, modot kuri dise koile, apuna khan ki pare tahan logote saise koile toh bishi blessing ekta hobo de koina right laga jaga te ahi kena apuna khan opor te etu ani di ase koina koi di ase. So thank you and God bless you. Bye bye.